Yawshawr saflar lafkhoer dawqbav bav-eu aqjeq-anr aermawf-eu la? Dzawdeuv tiq arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar ya haw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Yawshawr saflar-euq lafkhoer dawqbav bav-eu heu-aq, Aqda Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Lafsawq heu za-euq tsawrhaq khoerghaq aqyawf nae tiqjawr-aer maqngaeq nya haw-euq dawqdeuq, yawshawr saflar-euq baoq baqdanae ngaeqdov tmrdov lef-eu dawqdeuq pyeuf-eu mae. Yawshawr saflar-euq lafkhoer dawqbav bav-eu heu, aqgeu gar aqgeu turdeuq-anr danqbae-euq nga laer aer-eu taf nar, ghaqkhaer deuvma 2-eu lafkhoer nae danqbae-euq mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 2 yawnyir 1-anr nae 4 lafkhoer, yawshawr yaerbof lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae arlawr. Beqdeq gawrdeq yawbui bui-eu arnan keuvlar ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqgar gm-awr, tiqgar taef-aer uiqler taq-awr jawrluf-eu mae. Khoerngae japyuq ni jaqlaer laerma baw-eu tersar lof-aer, mq-anr nae yawkhav-aer manrdov lef-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymr nymr lan-aer tersar khoer byanluf-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf jawr-eu gar miqdzaq dofluf-eu maeqlar larcae lof-aer dur-eu miqdzaq miqlmr dovle-awr, aqyawf ghaq aqyawf-euq khoertav bir khawq ghae-awr naqler taq-awr jav-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr yawshawr saflar byanle-awr, yawshawr saflar nae bingaeq-eu lof-aer, danqbae-awr nuijeq-eu dawq-anr nae dawqbav bav-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer deuvma 2 yawnyir 1-anr nae 4 lafkhoer aqdui-anr mawrlar-eu aqjeq nga laer nar, aqyawfmaf dawq nuijeq-eu dawq-anr nae dawqbav bav-euq mae. Tiqgar nav ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu tmr-euq mae. Maqngeur nar, tiqdmq aqnav mar ngar dzaeq dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu mae laer mawrlar-eu mae arlawr. Aqjox-aer lanq-anr khawf hangir Heqlavsav-euq dawq-anr nae par povtser laer ngae tiqjawr, Heqlavsav dawq nga-aer mae, kawv saqlawv li-a laer boftaq-euq mae. Aqjeq laer aermawf-eu nga laer nar, dawq laer aermawf-eu mae arlawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer deuvma 2-eu lafkhoer pyeuflar-eu garkawv heu-aq, mirtsaq heusiq-eu khoertav jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir muiq-eu shawr yawshawr saflar jawrle-eu ardanq bae-eu pov pyeuf-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae heulof-aer ya aer-eu la laer aer taf nar, yawshawr yaerbof yawoer lafkhoer hawngae tiqjawr aer ma. Muiq-eu shawr yawshawr saflar taq jawrle-eu khawfni pardov-ir nya-eu mae arlawr. Aerkhawfni, ghaqkhaer deuvma 2-eu lafkhoer pyeuflar-euq garkawv heu-aq, jan-eu tsawrhaq naeq-aer muiq-eu shawr yawshawr saflar jawrle-eu mae laer bisiq nya-eu uqtaf, Aqda Miqyaer-aq, dawqtmr dawqbav bav nya-eu gar zmq-awr nae, jan-eu tsawrhaq deuq-eu nuima-anr baenae tiqtiv parbi siqduq ler-eu, parbi siqmaq dzaeqler ni gharduq mae arlawr. Dawqbav bav-eu laer zmqtaq-euq heudawq-anr baenae aqduimaf parhaw lar maqsiq arlawr. Ghaqkhaer deuvma 2 yawnyir 11 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Gaqlaqdeq tsawrhaq hawr-eu aqlar tsawrhaq khawf keuq-eu mae. Miqyaer nae muiqdui dui-eu gardeuq mr-euq garkawv aqyawfmaf ngaeq-eu gar aqdui yawqha-euq dawq-anr nae yagaq-euq ma. Aqdui yawqha-euq dawq-anr nae yagaq-euq ma laer aer-eu khoer-aq, ghaqkhaer 120 ghaq uiqler taq-awr nae aqyawfmaf nuima gm-eu lafkhoer guiqlanq sharluf ngae, dawqtmr dawqbav bavdov lef-eu dawq khoerdeuq-aq, aqcawq-anr baenae maqghov ler-eu dawq pyeuf-eu maqngeur nga. Aqcawq-anr baenae ghov ler-eu dawq pyeuf-awr, mirtsaq khoertav javluf-eu dawqdeuq pyeuf-eu nga laer mawrlar-eu nga arlawr. Aqjeq mirnae aernar, khoergar khoerkaq khoerlanr jawr-eu deuq aqyawfmaf yagaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf yawqha-euq dawq-anr nae gaqlar-eu nya laer aer-eu baqda mirnae, aqjeq mirnae Aqda Miqyaer garkawv heukawv bipyeuf lar-euq nga laer taf nar, aqduimaf Irsaqleqlav-euq zirgan dzanrgan-anr maqngeur nar, Yurdav-eu tsawrhaq-euq zirgan dzanrgan-anr baenae hawkhof le ngae tiqjawr, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr baenae nuikhanr shir-awr, aqyawfmaf ngaeqluf tmrluf-eu dawq-anr baenae nuikhanr shir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq tsawrca, aqyawfmaf ngaeqluf-eu dawq ha, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu dawq-a. Aqyawfmaf-euq tsawrjeuq tsawrca, Miqyaer nae tsaqtsov-euq tsawrjeuq tsawrca le. Aerkhawf, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-aq hawteq-eu mae. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-eu dawq-aq tiqpawf-iq maqhaw poeqnaeq-a arlawr. Teumirnae Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr baenae aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq dawq bi bavdov lef-eu, bi tmrdov lef-eu khoer-aq, Aqda Miqyaer-aq aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr baenae khawf ghawqshaq gaq-eu le. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq Miqyaer khawf ngeur-eu ma laer aqyawfmaf-anr baenae bisiq duq nyani gharduq panmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 2 heugar pyeuflar-eu garkawv heu-aq, Aqda Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq yawqjeuq yawqca navluf-anr baenae gaq-eu Miqyaer ma laer bisiq lerni gharduq, Yurdav-euq tsawrhaq maqngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr baenae panmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 10 yawnyir 44-anr nae 47 lafkhoer, Yawshawr Yaerbof lafkhoer heulof boftaq-euq mae arlawr. Beqtuvluv dawq heudeuq ngaeqluf ngae, aqyawf-euq dawq narhaq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav Yawshawr Saflar zafkale-euq mae. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq khoertav khawf, Miqyaer Yawshawr Saflar-euq lafsawq shaevdav naeq-euq mirnae, Beqtuvluv naeq-aer lar-euq bawkhov maeqdzaq yaef-eu jan-eu tsawrhaq khoerdeuq yamawr ngae, zanqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq heudeuq yawqjeq yawq-eu dawq bavbav-aer Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aer-eu, Tsawrhaq heudeuq khawf aqduimaf lof-aer Yawshawr Saflar za-euq mae. Aqyawfmaf-anr ircuf-eu lafkhoer bartirsaq taq hageuf laer aqsurghaq lavtsoeq nya-eu la? Heu khawfni tiqkawv mae arlawr. Aqda Miqyaer aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr baenae khawfni hageuf-eu nga laer panmaeq naeq-eu ghaqkhaer deuvma nyiq-euq lafkhoer nar arlawr, ngar-aq Yurdav-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawfni, maqngeur nar ngar-aq Irsaqleqlav-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawfni, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer khawfni keuqler nya-eu nga laer panmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Hawr nae ghaqkhaer deuvma 10 yawnyir 44-anr nae 47 lafkhoer pyeuflar-eu garkawv nga mae-iq, Yurdav tsawrhaq-anr baenae muiq-eu shawr-eu Yawshawr Saflar taq aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer khawfni jawrle nya-eu nga laer aqyawfmaf-anr baenae bimawr lerni gharduq panmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Aqda Miqyaer-aq aqcawq-euq tsawrhaq-anr khawf hageuf-eu nga. Teumirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-aq, yawqha tsawrjeuq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr baenae khawfni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu yamaeq ir nga laer aqyawfmaf-anr baenae panmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawshawr Saflar-euq lafkhoer dawq bavbav-eu garkawv kawv-anr tafler-awr nae, yawqpov yawq aqduimaf tiqpov par dzawlar ma siq arlawr. Ngar-aq heunav nav-aer maqja shaw nya nya siq arlawr. Heunav maqngeur nar maqja shaw nya nga laer-aq, ngar aryaq nuidaeq ni yur-awr nae, zmq-awr nae hawr-eu jaluf-eu ma, ngaeqluf-eu ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr baenae heulof-aer bisiq nya mawf mir-a arlawr. Ngaq-anr baenae nuinoeq nuidur bifnaeq laf gar khawfni noeqtmq mir-a arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq ga ur-awr dawqdzawr mrnya ni gharduq arlawr. Heugar ya khawf-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr khoer yawqghaq navluf khoertav keuvluf-eu arlawr. Yawqpov yawq garkawv kawv naeq-aer tafler-awr nae dzawdeuv nyiq-anr tiqpov parmawr dzoerlar ma siq arlawr.